Tagi d tamurt-iw. Tagi d taddart-iw. Après, zewǧeɣ Tizi Tezwart. Hatan taddart-iw d taddart icuban Tunes. Zzuɛama. Taddart-nni d zzaɛim. Ad cekkreɣ akk arrac-nneɣ iqeddcen akk leqdic-agi. I zzaɛim, zzuɛama. Hatan. La kra isefra d-tiniḍ? Ha? Tesɛiḍ isefra? Sɛiɣ. Acu yusa-d l'occasion. Ferreɣ, ferreɣ, ferreɣ. Ini-as i uqeddac ukamyun, a wlidi, iqeɛɛed-iyi lqecc. Ata wul-iw yettferfir am ufrux zdaxel n lɛecc. Iɣaḍen d tin i yi-d-iǧǧan, aql-aneɣ netweḥḥec. Ini-as ufiɣ-as ddwa ɛeryan ad rseɣ ticelwaqin. Ufiɣ-as ddwa i laẓ ad sɛiɣ tiɛerḍiyin. Ur s-ufiɣ ddwa i tin i yi-d-iǧǧan, mi ttḥerriden ad tt-awin. Teḍra-yi d yayetma am farruǧ teǧǧa yemma-s. Ma ikemmel abrid iɛreq-as, ma yeqqim tezza tasa-s. Yinu, lǧerḥ. Ṛebbi tafarruǧt tukyist, d timcebbeḥt n lkis, ferḥeɣ am ddent ɛucer. Ata mi d-iwweḍ nnfeɛ-is, ikkes-iyi-tt lɛebd-is, a yemma amek ad neṣber. Ukan i kem-ihdi Ṛebbi, ad tecfuḍ i zik-nni, llebsa-nem d tifawtin, tekkiḍ ɛamayen deg uqerwi, yiwwas i kem-id-iwala, tebɣiḍ ad taliḍ s igenni. Ṛebbi yeɛfan ɣef imudaɣ, uɣalen akk d les villas. Ṛebbi yeɛfan ɣef temẓin, ugar tesmid leɣla. Ṛebbi yeɛfan ɣef tulawin, tura newwi-d lḥuriya. Tura nesɛa lḥeqq. Waqi zik. Xas ur t-id-tewwiḍ ad tewteḍ. Zzwaǧ-agi yettfellis wekkat n Burxis, taggara n wass ad yendem. Ur tessirid ifassen-is, ur ẓid lqewt-is, ur d-terri tiṭ di medden. Win tt-isɛan deg uxxam-is, rẓen ifadden-is, ur itettu ur ixeddem. Qasi ad imeḥda, aha ya hamɣit. Qala wla yazda, ay aɣnagni. Sidi Mḥemmed Ufa, Qayed Lqasem, tawwurt tqufla, Qayed Ccerfa, qad nanu tizi, Qayed Lexmis. Ṣuni maɛzuzna, ay tasayaɣ. Arriɣ, arriɣ, qayed yiɣil, qufiɣ lmeṣfa, ay ḥyarɣ, ayaɣ. Qenniɣ wi tedya, qaya ṣerɣen, di ttajdiwt akked ay acerfa, ayaɣ. Qarabbi kamla, qaya ɣer lferḥ, ḥerzi maɛzuzna, qayi tasayaɣ. Merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ n At Zɛim. Ad ig Ṛebbi kul aseggas ad d-tasem s lehna, s ṣṣeḥḥa. Ad ittqeɛɛed Ṛebbi akk arrac-agi, yettdukkel lxawa-nsen, nxeddem timeɣriwin kul aseggas xir n tigad-a. Nekkni Ṛebbi ad ɣ-ttafem kul aseggas nettmettat. Mugreɣ-d aqcic d amecṭuḥ, d leɛqel-iw iruḥ, mi nnan-d amjahed-nni ula. Ad yili Ṛebbi d yemma-s mi isellem fell-as, mi s-yenna qqim beslama. A yemma, ad dduɣ d watmaten-iw, ad ǧǧeɣ axxam-iw, tḥerṣ-aneɣ-d Fransa. D aṛumi i iḥekmen fell-aɣ, bezzaf iḥqer-aɣ, iǧeɛl ur s-nezmir ara. Ad kkren warraw n yemma-s, ad refden leḥlu-s, ad nenfi si tmurt-nneɣ. Ass n ttlata taṣebḥit mi teḍra twaɣit i taxuxt ikker uɣebbar. Mi d-zwar Lekrim Belqasem am yiṭij mi d-inqer. Mi d-terna terbaɛt-ines ccfa iguẓan ttmer. Mi d-terna legrup-ines lmatrayus teɛmer. Nɣan sin lxubata, kul yiwen iwzen aqenṭar. Mi slan lǧiran-nsen, fetlen seksu d imnewwar. Mi yesla lqebṭan-nsen, ɣef lkersi i yeḥdiqar. Siɣartemt a tilawin, iṭij nqeɛɛed si Maṣer. Anis adfel yekkat yettṣubbu s leɣmam yettbariqen. Mi tewwet lɣedra ar sḥur, truḥ tmurt d ixnaqen. Ad nekni s yimeqqranen nesṭebṭub i tewwura, ur d-inṭiq seg-sen yiwen. Ur fkin arraw-nsen, ur fkin idrimen aṭas. Nihni gganen di lemṭaraḥ, nekni di ḥizar semmeḍ. Nihni tessen di lmakul, nekni di teẓgi n lluẓ. Wi d-ɛna ad teffeɣ ccetwa, ad nadher ar lewḍa, d ameḥzun yertaḥ, di ssaɛa ad yermerem. Keččini a Ɛli Lḥaǧ Rabaḥ, ay aggur mi d-itɛala. Mi k-ḥemmlen yit uzaɣar, ma ur tessexdameḍ ara lɣelba. Mi k-wwin ɣer Larebɛa, cidden-ak ifassen ar deffir, kksen-ak ula d ssaɛa. Baba-k ɛzizen ay yettru, ma d yemma-k tuɣ tiẓegwa. Mugren-tt-id lmuǧahdin, Ṛebbi ad kem-iṣebber a yemma. Ma d Ɛli Lḥaǧ i tebɣiḍ, netta yemmut d wis 100. Ini-aneɣ-d kan acu la txeddmeḍ akka? La ssewwayeɣ aɣrum bibras. Aɣrum bibras? Ini-aneɣ-d kan amek i t-tettheggim? Tekkseḍ bibras, ad ternuḍ ameẓẓuɣ, nneɛneɛ, zzeɛter, ad t-tessewweḍ, ad s-ternuḍ awren, zzit, ad tɛerḍeḍ ad yeww. Beɛd wukud i tessexlaḍem tura wagi neɣ tettent kan weḥd-s? Tettent weḥd-s akked zzit uzemmur. D ayagi kan? D ayagi kan. Ttawint uzemmur. Ma d lqeḍn. Ad leqḍen ad ččen. Voilà, yesserway waki, yesserway. Yesserway, yesserway zzit uzemmur. Wagi d dduḥ. Nettɛelliq-it akka. Ma nesɛa Rebbi akkagi, nesrus-it daxel ad izhu. Ad neǧǧ win ad t-yetthuzzu, nekni ad nexdem ccɣel di lexla. Ɛni nqec, neẓẓu, ma d lweqt uzemmur, ad nelqeḍ azemmur. Arama yetter-d mi d-yekker, ad tsiwel ad as-nessuṭṭeḍ mmi-tneɣ, ma yeggeṭ-d daɣen ad nuɣal ar lexla. Arama d tameddit ma d-nnejmaɛ. Xaṭi, mačči d aya, ma ifat ur tḥesseb-yan. Llan wigad i ten-yessexdamen. Wigad i yessexdamen dduḥ. Xir tkerbus-agi ttaɣen akka tura akk wagi. Ha? Anu ɣlayit. Nekni zik d wagi. Ad t-id-kksen si lexla, ad xedmen, ad iɛelleq, ad tṣadqeḍ mi akken ad yili ar daxel, ad izhu. Ad d-qqareɣ. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ad senduyeɣ iɣi. Ad kkseɣ tawaract n wudi. I warrac ad ččen. Ur ssineɣ ara. Nduɣ, nduɣ, ay iɣi, tawaract n wudi, ma teklukel, ma tendu, yeǧǧa-tt yelli tegluda, ṣṣeḥḥa ucbubegga. Iselmek, ṣṣeḥḥa-k, ciṭṭaḥ kan. Mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Aql-iyi ad tt-lmeɣ, nekk tulma-agi ufiɣ-tt-id ar yemma. D yemma i tt-isḥefḍen. Zik-nni ma mačči s taduṭ-agi, zik i ɛacen akk lɣaci. Zik ulac ad d-taɣeḍ tafarsadit, neɣ ad d-taɣeḍ akk si ssuq, ulac zik ssuq-agi. Zik ula d iqerdun-agi s wass ɣef tilawin, zik kullec s taduṭ-agi, kullec si taduṭ, ama ad tgareḍ imi-k, ama d tabernus, d abernus, d tinna d tajellabt, d aɛlaw, d abernus umeqqran. Kullec si taduṭ-agi seg uxerfi. Ad d-tawiḍ ixerfiyen ad tkesbeḍ deg uxxam. Après ad tqerrceḍ. Mi tqerrceḍ imir-nni, ad s-tawiḍ, ad s-tḥemmeḍ, ad teḥmuḍ aman, Ad s-tgeḍ ṣṣabun, ad s-ternuḍ iɣiɣden, bac ad teffeɣ, bac ad s-tekkes tɣessalt-nni. Ad s-taweḍ zik ay iɣẓer, tani wejden waman deg yexxamen, ma zik deg iɣẓer i tettured. Ad tessirdeḍ deg iɣẓer, mi d-teḥḍer iman-nni, ma la daɣen ad taweḍ tin yiwet kečč ad tettqessireḍ, sufella n teblaḍt, tin ak-tt-ifessun ad tt-tfessu. Ad tt-tezzmeḍ akka, ad tt-id-tawiḍ imir-nni ar uxxam, ad tt-tɛelqeḍ di lḥila, di tfunart, neɣ di lḥaǧa akkagi ixfifen, bac ad quddɛen waman-nni. Azekka-yin, aslazekka-yin, ad d-tekkseḍ imezwi, neqqar-as imezwi, ad tt-tezwiḍ. Mi tt-tezwiḍ imir-nni, ad tt-tfesserḍ akk akkagi, ad tekkaw. Mi tekkaw imir-nni, ad tt-tesɛeddiḍ deg yimceḍ. Neqqar-as imceḍ, ad tt-tesɛeddiḍ daɣen qbel deg yimceḍ. Seg yimceḍ-nni daɣen, ad tt-tefsuḍ. Ad tefruḍ tin yelhan, imir-nni ad tefruḍ tin yelhan ubernus, tin nniḍen i warraw. Ad tt-tefsuḍ, tin ay ifessun, ad tefsu, tin ay yesqerdcen, mi deg uxxam iɛeggalen ad temɛawanem. Tin ay yesqerdcen ad tesqerdec, tin ay ifessun ad tefsu. Tin yelhan, ad tt-tger d arraw, ad ɣummen warrac, yerna zik mačči d iṭuṭaḥen akka. Zik, ɣef tikkelt akk i neggan, wigi d imeqqranen, 10 iɣallen. Tesɛa ad ẓḍen, wis 10 atan ad yegzem fell-as. Ad ternuḍ tgerḍ daɣen d abernus, ak qqareɣ d tabernus i uqerru, kullec deg-s. Ata. Di Suriya i xeddment akka tilawin n zik, tura ad nettaɣ ṣṣuf, ad nxeddem. Zik xaṭi. Ula d arraw-agi zik, tagi taɣummu-agi zik ad tt-id-taɣeḍ si ssuq. Ad tt-id-taɣeḍ si ssuq mi tt-nellem akka. Après ad naɣ ssebɣa-nni, ad terreḍ abidun, ad ḥmun waman, ad tessurgeḍ ssebɣa-nni, ad teggareḍ iman-nni, inaten-nni, urman-nni. Ad tɛellqeḍ, ad teṭṭfeḍ ciṭ n lxiḍ, ad tɛellqeḍ. Mi kkawen, ad d-tawiḍ iman n tilawin ad k-gren. Ad d-tawiḍ tlata tilawin, rebɛa, mačči zmireḍ ad qqaren-as temɛawan, qqaren-as tameɣra, ur tt-yerri ḥedd weḥd-s. Aẓeṭṭa-agi daɣen ur t-igi ara ḥedd weḥd-s, xas ad tafgeḍ. Xas ur ẓriɣ ara amek tɛubbjeḍ, ur ẓriɣ ara amek, kama ur zmireḍ ad tgeḍ weḥd-k. Yiwet ad teṭṭef tasegrut si lǧiha-ya, tayeḍ ad teṭṭef tasegrut si lǧiha-ya. Yiwet din yessnen daɣen ad teṭṭef, qqaren-as lxiḍ-nni yewwen n rruḥ, n rruḥ, lxiḍ n rruḥ. Ad s-tgeḍ imir yiwet tɛekkazt ukessawen-inna, tayeḍ lǧiha-agi n wadda, ad ternuḍ sin iɣunam ukessawen, sin dagi daɣen-nni. Yiwen bu snelti, yiwen, ma tesriḍ akka ma tẓadeḍ, ad tessiriḍ, ad tgeḍ lxiḍ, ad tṣubbeḍ daɣen, ad tezdeḍ daɣen i wayeḍ lxiḍ daɣen, ad tezdeḍ imir. Ad tesnelteḍ ijdi-nni, ad tesnelteḍ. Hata. Voilà, tura syenna, tettwaliḍ akkinna bac ad Ala, tagi qqaren-as timwerreqt. Ih, ad tt-id-tawiḍ imir akka, akka, ad tt-tnuḍ imiren. Hata. Hata, netta tesqerdec akken i tt-yettmuddu, ad txedmeḍ akka. Mbeɛd, syin akkinna, ad nɛeddi tmeṭṭut-inna lɛali. Donc, mi txedmeḍ akka, ad tettmuddeḍ i Après, ad tenɣem, ad tenɣem, zik ad après, ad teɣmeḍ. Ad teɣmeḍ azegzaw, azeggaɣ, aberkan, ur ssineɣ. Abernus iban, yeɛni iban, win ad tneqqiḍ akk d acebḥan weḥd-s. Ubernus. Ubernus d tazura. Win icebḥen i ubernus, win icebḥen i ubernus. Win ixuṣṣen i uɛdaw. Taḍuṭ tazeggaɣt i uɛdaw. Nekk i yesɛan ayen d azeggaɣ, lkul tezgaḍ i ubernus. Ad iffeɣ d acebḥan. Slama. Kan ini-aneɣ-d isem-im. Slama-nwen, merḥba yes-wen, ay Lezzayer, tmeɣra-agi n uzemmur. Nekk isem-iw Cabḥa. D wagi i nxeddem. Sɛiɣ la commande, znuzuɣ lɛejḥun. Wagi wagnac. Ɛla ḥsab lweqt. Ma sɛiɣ lweqt, ttɛeṭṭileɣ ara. Ma yili ulac lweqt, akka ad d-awiɣ 15 yum, 20 yum. Ma yili sɛiɣ lweqt, akka ssmana kfuɣ. Wagi deg uzɣal. Akka, lqayma akk di ccetwa ɣer uzɣal ngar-iten. Akka. Afeḍ i yelhan. Zik ula d ustu-agi ata. Ustu-agi zik mačči d ustu i xeddmen. Wagi ad tgeḍ d aqiqa n qbel. Wagi d aqiqa. Après, ad txedmeḍ akka. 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 Akka, yuɣal d lxiḍ, akka, d lxiḍ. Après, imir-nni ad tgeḍ takurt, ad tt-id-tekkseḍ seg wagi, ad tgeḍ takurt. Ad tgeḍ tayen, ciṭṭaḥ n waman. Ad txedmeḍ akka, ad tɣeẓreḍ. Ma d lɛali, kkes ɣer-s-id. Ad txedmeḍ d wa. Wagi zik ur d-nettaɣ ara wagi. Wagi daɣen ustu-agi. Arma d tiseggra-nni, ula s useggar-nni akken, kullec d wa atan. Ama k-qqar d iqerdunen-agi, skwar tilawin, ama d isura. Zik d wagi ara tɣeẓreḍ akka. Wagi d afeggag. Tina d tirigliwin. Tagi d taɛekkazt yettaṭṭafen tasegruyt-nni uksawen. Wagi d iɣunab yettaṭṭafen rruḥ. Ṣafi, ma iruḥ-ak rruḥ-agi n dagi, déjà tettekleḍ ɣef wagi, yeṭṭef-ak-d rruḥ. Ukan ak-iruḥ ad tt-id-terreḍ sya. Ma tẓadeḍ, ṣafi, lwes ma nfet, ɛeddan-d warrac, neɣ sruḥen-ak akka wagi, ad tt-id-terreḍ sya. Hada. Ad ternuḍ tayeḍ ukessar daɣen, taɛekkazt ukessar. Hata. Dagi daɣen qqaren-as tisegra. D ayen ad tismis, mačči tin, mačči d tajebbaḍt, dagi d tajebbaḍt. Dagi d ayen ad tismis. Dagi xeddmen, dagi qqaren-as tisukal. Tisukal. Zik-nni daɣen tisukal. Mačči d amesmar-agi d uzzal-nneɣ. Ẓer ma zlun medden lɛib. Iɣsan-nni nejmeɛ-iten, nxeddem-iten d tisukal. Zik ṣḥab n zik. Wallah lɛaḍim ar akka. Zik ṣḥab n zik, ulac akk acu d-ttaɣen, ulac. Ulac deg uxxam i yella. Akka. Agames-nni jemɛen-t, ma thelkeḍ tiwermi, xemmen-is ad teḥlu. Wallah lɛaḍim ar akka. Tayaziḍt, isem-is. Tayaziḍt. Wagi, aseṭṭa-agi leɛbeɣ-t akk seg wasmi sɛiɣ 16 n sna neɣ 14 n sna. Deg-s i d-kkreɣ. Ufiɣ-d yemma teẓẓad akka, ufiɣ-d txeddem talaɣt. Tella dɣa di tmeɣra-agi, zik nettat akk i d-ifetḥen tameɣra-agi i uzemmur. Tura tewweḍ leɛfu Ṛebbi. Attan uksawen-nni la photo-nnes. Attan uksawen-nni ttsersen. Ṣaḥa. Aslama a mmi ɛziz, merḥba yes-k. Tagi d ticirt. Ticirt n nneɛma. Irden timẓin, neẓẓad-iten. Nfettel-it-id d seksu, nttegg-it-id d aɣrum am wagi. Tagi d ticirt. Zik ama ẓḍant-tt-id temɣarin, d amek ara t-imensi, mačči am tura. Ama d timẓin, ama d irden, ad d-ters si lexla, ad d-tewwet aɣrum, ad d-terr i seksu, ama yerna di lkanun. Mačči am tura, han llan ifuṛniyen. Ata a mmi tagi d ticirt, ha-tt-a, ma la k-d-ẓḍa akken i d-teṭṭfeḍ, ata, ata. Ata a mmi ɛziz. Ih, xaṭi, ata a mmi ɛziz. Aql-i di tizi qqimeɣ, di tizi qqimeɣ. Ay usemmiḍ d wabruri. Qqel makla-iw d afelluḍ, ayen d afelluḍ. Lexrif werɛad i d-yewwi. A win mu xafen leryaḥ, mu xafen leryaḥ, yeqqim ad irǧu Rebbi. Azul fell-awen. Ɛeslama-nwen ar dagi ar iyi-tezɛim, ar tmurt-nneɣ, ar Lemɛatqa. Nekkini Meḥtut Werdiya, sigi si Lemɛatqa. Aql-aɣ ɛeslama-nwen, awen-d-ɛawdeɣ tis snat. Mi d-tusam ar dagi ɣur-neɣ, aɛṭaken ṣṣaḥa, terzam-d fell-aneɣ. Ahan tusam-d ad twalim acu d-nxeddem. Nxeddem-d akk akka lḥaǧa, wagi nxeddem-it-id d abiju. Wagi kif kif d abiju. Nxeddem-d lmeṣabiḥ, tibuqalin, ifaraḥen, lmeqliwat, leǧfun, tiqlalin n zzit, tibaqyin, tikufatin, kul lxir illa, tibuqalin, ifellaḥen, tigdurin, kul lxir illa. Win ibɣan ad d-yas ɣur-neɣ, aql-aneɣ deg At Zɛim. Ajdid illa, aqdim illa. Neḥwaǧ kan ad d-asen ɣur-neɣ lɣaci, ad nwali, ad walin, ad walin acu ǧǧan lejdud-nneɣ. Ncallah, tajaddit-nneɣ ur tettruḥu ara. Ncallah, nekkni ad nɣab, ad d-ilin win warrac neɣ tullas ay iḥarben ɣef tjaddit-nneɣ, axaṭer attan tkumaṣ tettruḥu. Ncallah, ad d-tuɣal akken tella. Nettmenni di Rebbi, ad d-yehdu Rebbi. Warrac ama d tullas, tagi nxeddem akka d agerruj, mačči d ayen yeɛni ixuṣṣen. Ma teṭṭfeḍ di tjaddit-nneɣ d agerruj, ur nettsetḥi ara s-yes, nečča aɣrum, nekka-d timura, xas akka tesɛa ki ciṭaḥ leɛtab, meɛna tessefraḥ-aneɣ. Yeččur lǧib-nneɣ, neffeɣ, nwala ddunit, xir n wigah iɣran. Aql-i ur ɣriɣ ara, meɛna, ḥemdullah, ulac anda ur d-kkiɣ ara, ulac tamurt ur kcimeɣ ara. Wwiɣ-d rrezq-iw, ṛebbaɣ-d arraw-iw akked urgaz-iw, unzeɣ-as i Ṛebbi, nettmenni di Ṛebbi, ad n-yawi nnif, lqum-agi d-yeggran akkagi, ad n-id-yawi nnif, ad asen-nini, ad sen-nesseḥfeḍ, ur ttuggaden ara. Ṣaḥitu, aɛṭikum ṣṣaḥa, slim ɣef Lemɛatqa-nneɣ ameẓyan ameqqran, slim ɣef Friḥa ameẓyan ameqqran, slim ɣef arraw-iw yellan di lɣerba anda ma llan, slim ɣef Baḥan atan dagi ɣur-i, slim akk ɣef arraw-inu ɛzizen anda ma llan. Anɛam? Aɛṭik ṣṣeḥḥa, atan yezwar-iyi-d. D aqrur lɛali, iḥemmel-iyi, ḥemmleɣ-t d mmi. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa ula d kunwi. Ṣaḥitu.